Kin ts'íib tu yóok'ol ju'un. Kin ts'íib ti' káalk'abil, keetlil. Kin ts'íib tumen jump'éel páajtalil ts'aabten tu k'iinil síijen. La lengua maya o maya t'aan, término con el que los hablantes nombran a la lengua, se habla principalmente en los estados de Campeche, Quintana Roo y Yucatán. De acuerdo al Censo de Población y Vivienda 2020, existen 774,755 hablantes de la lengua, de los cuales 376,631 son mujeres que aún conservan y hablan la lengua maya t'aan. Ki'imak in wóol tumen ix ch'uupen, máasewalen, bey xan ix ts'íiben. Kin éejentik u keetlil xch'uupo'ob yéetel xiibo'ob. Keetlile' kun mu'uk'ankúuntiko'on. Ko'olelo'on. Maaya ko'olelo'on. U ko'olelo'on México. U jala'achil u lu'umil México.